Iyo sabananyo lamak ati den lah jaleh dah. Dari pasa kangkang-kangkang den pulang kamari lah jaleh dek dah. Iko gara-gara kanakan uda lah jaleh dek dah. Indak pandainyo maharagoi uda, saketek alah dak diaragoinyo uda, ado pado uda mamaknyo lah jaleh dek dah. Ha? Aden kok sempatnyo maijak kaki ka rumah ko, den usianyo lah tau dah. Den usianyo dari rumah ko lah jaleh dah. Dak buliahnyo datang ka siko dek den doh. Asal uda tau, aden sabagai bini dah, den haragoi dah. Meskipun uda ndak karajo, tetap den haragoi. Iko, kanakan paralu mamak tiok ari sampai mati, mamak paralu, ndak bisanyo maharagoi. Lah jaleh dek dah. Banci den. Ko dek a ko den? Takajuik den, baru tibo mah ibo-ibo langsuang. Ado a? Manga-manga jo kecek uda, ndak ado nan nelpon KP uda takana dek den doh. Ndak ado nan nelpon-nelpon ka den lah. Lai jaleh dek dah. Uni dah yang di Batam tu maningga. Ndak ado nan maagiah kaba ka den, nelpon indak ka den lah. Tu mako den kecek ka uda, ba ndak ka berang-berang den dek dah. Dari pasa tu itu yang den berangan lai tantu dek dah, ndak ado urang nan maagiah kaba lai jaleh dek dah. Lah bakubuan lai tantu. Dia ndak tahu den saketek alah, kapanakan den, adiak-adiak den ndak ado nan maagiah kaba ka den. Samo icek nan model tu. Batanyo jo uda siang ngecek, tapi tadi lah den kecek kanakan uda sobok dek den di pasa, cek den. Lamak se muncuangnyo mangecek lai jaleh dek dah. Suruah mamak pulang tek, etek nan di Batam maningga. Eh, baru ndak punyo HP-nyo doh. Nomor den ado, nomor uda ado. Ndak ado nyo bisa manelpon takana dek den. Rumah awak nyo tau, ha? Nyo ndak. Ba ndak bisa nyo datang ka rumah. Lai bautaknyo dah. Uda ko sia dek nyo, uda ko mamaknyo lai jaleh dek dah. Tapi kalau urusan tanah-tanah, urusan yang lain-lain, yang payah-payah, yang susah-susah, uda dibaoknyo. Ha? Eh, padialah, berarti ndak diapan. Padialah, padialah dek dah. Itu urang contoh urang ndak bautak lai jaleh dek dah. Katiko paralu mamak diangkui dek. Katiko kini ko, masalah kini nan maningga ko nan kayo, anak den tau den nyo urang kayo mah, lai talek dah. Dek tu ndak dibaoknyo dah dek, takuik taimpik galombang lah dek dah. Padialah, jan ni baco-baco ni, bialah, ndak paralu. Padialah, padialah lo kecek uda. Eh, dikecek ni urang nak muah. Aden sempatnyo ka siko den usia tagaknyo lah. Ka sikonyo den usia tagaknyo lai jaleh dah. Jajok lah den caliak urang model tu, ndak sasuai jo den doh, banci den ni jaleh. Yalah, lah, lah, bialah. Babela jo dek dah, lah, lah, ndak, pelah dah pulang tampeknyo, pelah. Babela jo. Tu. Tu, sia mamerang ona ka den, bialah tu urusan den. Sakik ati den, sakik ati den lah jaleh dah. Tu urusan den, bialah. Urusan den, urusan den. Nih. Urusan den urus-urus aja.